Vinaka tale na marama ni vakarorogo tiko mai ena mataka edaidai ena noda gauna na marama, ena vei 9 na kaloko ena veimataka taucoko. Au vakavinavinaka, au vakayadra vei kemuni na marama taucoko, Viti kei Rotuma, ena mataka edaidai, ka da vakavinavinaka ni dua tale na mataka vou ka lesia vei keda na Kalou. Au via tekivuna na noda soqoni ena mataka edaidai vei kemuni na marama ni vakarorogo tiko mai, me vaka e kaya na daunisame: Dou ia na vakavinavinaka vei Jiova, dou masuta na yacana, dou tukuna vei ira na tamatana. Vei keda na marama yada, vei kemuni na marama ni veiqaravi tiko ena nomuni vuvale ena mataka edaidai, vei kemuni na marama ni sa gole ena vanua ni cakacaka, e vanua duidui ni tiko kina na marama ena mataka edaidai, au via bulugoci kemuni ena mataka nikua ena dua na vakasama vakayalo lailai e lekaleka me na dui kaukauwa na lomasaka ni macawa oqo. Yalewa, raica na luvemu. Na vosa nei Jisu ena delana cecere mai Kalivari, ena nona sa vakoti ki na kauveilatai, ka kaya vaka oqo: Yalewa, raica na luvemu. Turaga, ni lomani ira oqo ni ra sa sega ni kila na ka era sa kitaka. Vinaka vakalevu na nomuni vakarorogo tiko mai ena mataka edaidai. Eda na qai sota tale ena gauna na marama ni mataka. Ni tei moce mada.